Okei. Nii, sun... Kui me peaksime sellega alustama... Noh? Salanõunikud peavad salanõu või? Teeme niisama. Kolmeksi koos nagu partei rakukene või? Mis rakuke meie nüüd oleme? Me isegi ei mõtle, et mingisugust parteid teha. Praegusel ajal mingit parteid teha, see oleks täitsa kuradi lollus värk. Ei, me ei ole mingi kuradi rakuke ega partei. Kuule, väga hea, et sa tulid. Sina oled ju see rehvil suur sõber. Mis sõber? Kuule küsida, kas te annab meid kohtusse või mitte, sest või see Marki asjast valesti aru? Aga mis siis? No siis me ei saa ju niimoodi tööd teha, kui me ei tea, mis meist saab, see ise ka ei saa. Aga miks mina? Noh, sinule ikka ütleb, sa oled tal ju see kõige suurem sõber. Austatud daamid, mõnikord võib luule alguse saada mõnest konkreetsest sündmusest või meeleolust. Näiteks see meie suhete halvenemine, mis tõttu ma õieti seisangi siin teie ees. Sellest on mul välja kasvanud nelikvärs ehk tetrastihon. Ma loen. Miks naised tihemini me ei kohtu? Miks kasvavad me sõprusrajad rohtu? Kas tõesti näete te meis nii suurt ohtu, et oma õiguste kaitseks olete valinud te kohtu? Väga hea kohane luuletus. Jaa, eks ole. Eks ole nii, et ainult, et üks asi on kahju küll, et teid siia nii vähe naisi on tulnud. Ei, meil ei ole kombeks kedagi vägisi luule juurde ajada. Jah, seda muidugi. Ja need, kes on, need on ikka kohe tõelised luulesõbrad. Jah, muidugi. Aga nüüd enne, kui ma räägin teile värsistamistehnikast ja sellest, kuidas üldse sünnib luule, tahaksin ma teile ette lugeda ühe oma viimase aja parema asja. Algul ma mõtlesin, et see on, kui ma seda kirjutasin, et see on sügavalt isiklik luuletus. Aga nüüd ma olen jõudnud arusaamisele, et sellel on ka laiem ühiskondlik sisu. Ja meelsasti ma loen selle teile ette. Trein ihu üksi oma värsse kehvi, et neid siis pühendada teile rehvi. Nüüd uhkelt Pegasuse lakk mul lehvi, mul tunded pole olnud iial tehvi siita. Ma ei saa niimoodi. Ma ei saa. Palun, edasi, edasi. Ma... Edasi. Ma ei saa kõrvalist isikut. Ma ei saa kõrvalist isikut. Ma ei saa kõrvalist isikut juures ole. Mina olen oma poiss. Lase. Mine ära. Mine ära! Ma ainult tegelikult seda tulin küsima, et kuidas jääb selle asjaga. Millega? No selle kohtu asjaga. Vabandage. Mina niimoodi ei saa. Vabandage mind, rehvi. Ja teine kord uuesti. Sellepärast, et kui teie tahate meid kohtusse kaevata, siis meie tahaksime vähemalt teada, milles meie süüdi oleme. Aga kui ei, siis ei. Aga öelge meile vähemalt, et me teaksime. Ei, ei, mina ei saa neist naistest aru. Mina küsin tema käest otse. Tuleb protsess või ei tule, aga tema ainult muiga või naeratab. Sa oled minu veel tige või? Räägime siis lahti. Kui sa teaksid, kui raske on saavutada mingisugustki õhkonda, saati siis veel lüürilist õhkonda. Ma olin seda just saavutamas. Naised olid mul sõna maag ja meelevallas ja järsku tuled sina uksest sisse nagu karu. Mina tulen uksest sisse nagu merekaru. Ütle. Kas sul on meeles, kuidas me omal ajal klubis harjutasime ja pingutasime, et me peame käituma nagu Euroopa mehed? No. Ütle, kuhu see kõik on kadunud? Miks nüüd, kui me sattume vähegi ebaharilikku või ootamatusse olukorda, miks me siis selle ära unustasime, mida me õppisime, mida me harjutasime?
Miks me käitume nagu karud? Ma saan aru, et see, mis sa räägid, et see on sulle väga tähtis. Aga tead, mina vaatasin seda rehvit. Tema ei ole üldse selline tükk kuiva jääd. Teda võiks täitsa uurida. Kas ta meeldib sulle? Midagi temas on, jah. Meeldib ta sulle tõsiselt? Peame kihla, ma räägin ta ära. Mis see tähendab, räägid ära? Peame kihla, 6 nädalat. Ei, mis 6, 3, 2 nädalat ja ta on mul uuritud. Aga sina mine loe talle oma luuletusi, valmista tema hing ette, prepareeri teda. Et siis, kui uurija tuleb, oleks preparaat valmis. Teate, aegajalt mulle tundub, et teil noormees puudub ohutunne. Sest vaadake, kui te lähete avaliku poliitikasse, siis ma ju tundsin paljusid mehi, kes enne kui nad poliitikuks hakkasid, olid täiesti tavalised inimesed, selles mõttes, et täiesti normaalsed. Mina ka tunnen paljusid mehi ja ma ei ütleks, et poliitika oleks kedagi täielikult muutnud. Peale selle oma halva eeskujuga te laostate oma meeskonna. Oma meeskonna eest ma vastutan ja ma kinnitan teile veel kord. Veel, veel ja veel. Minu poisid ei hakka iialgi poliitikaga tegelema. Maahärra on juba korra kõrvet ära saanud ja teised lihtsalt tunnevad oma võimed, nii et lõpetame selle juttu. Muide, ma tein teile õmblusmasinad ära. Õmblusmasinad? Paneme nad esialgu teie kabineti, nad on pakitud. Mis me nendega teeme? Esialgu ei tee midagi. Nad on meil igaks juhuks. Sest kui peaks midagi juhtuma, siis on nad meil olemas. Te ei saa aru. Aga tomite ei arva, et ettevõtte registris on märgitud Eurogrupp B tegevusalaks valitsusele salanõuandmine. No, seda muidugi mitte. Ametlikult tegelevad kõik Eurogruppid õmblus- ja rätsepatööga. Kõik. Maa ära ja... Kõigil on selle peale litsents. Ja kui juhtub tulema riigi kontroll ja tahab näha, millega tegeleb riiklik aktsiaselts Eurogrupp B. Kas riigi kontroll tuleb? Vähe usutav, aga võimalik. Või saab näiteks kaitsepolitsei, haisuninna, tuleb, vaatab märkamatult üle ukse. Aha, õmblusmasinud, korras. Mis me peame kõik hakkama õmblema? Ei pea. Esialgu te lihtsalt käivitate tootmist. No, 1,5 aastat. Eks me siis vaatame, mis siis saab. Selle ajal on siin juba ei tea, mis riik või valitsus. Lähme toome nad sisse. Enne kui me läheme järgmise päevakorra punkti juurde, on mul teile üks palve. Õigemini soovitus. Palun jätke nüüd kõik see, mida me siin teeme endale väga hästi meelde, sest see on ajalugu. Kui teid kunagi küsitakse, kuidas see kõik alguse sai, kuidas me enda partei lõime, siis te oskate küsimustele vastata, oskate sellest rääkida. No, noorena oleks pidanud siis partei tegema, siis mul jäi väga hästi kõik meeldi. Ja, mul oli ka ju noorena oli mälu nagu magistril, kurat. Mul olid sigade töödarvatsioonid, söödarvatsioonid, iibel, värgid. Mul olid kõik olid peas, kurat. Sellel ajal polnud ju aega raamatut vaadata. Ja mis? Polnudki raamatut. Kule, hea küll, aitab nüüd küll, eks? Polnud raamatut. Lase nüüd edasi. No nii. Põhikiri. Põhikirjast ma tegin nüüd esimese versiooni. Ja nüüd oli veel siis esialgne liikmete nimekiri, Maharra. No ma midagi siin sehkendasin paperile. Ma panid kõik kirja, eks? Ma panin kirja need, kes on kindlad. Jah, palju sul tuli? Monsenjöör, magister, maaherra, 3. 3? 3. 3. Kuule! 1000 on vaja, et erakonda moodustada. Oota, tasa. Alla 1000 ära, tule rääkimagi üldse meile. Tasa. Kindlaid on 3. Kuule, milleks me üldse valisime siin niimoodi erakonna kaas asutajaks, kui sa hakkad mulle... 3, mul on 3. Ei, vaata, ei, ära kuule. Meil on siin tarvis, see on selge, aga meil on ka su inimesi tarvis. Meil on inimesi rohkem tarvis kui sind, tead. Ole nüüd. Kui sa oma partei tegid, kuidas sa siis 1000 kokku said? See oli teine aeg. Inimesed ise otsisid endale juhti. Tulid minu juurde ja küsisid.
Ma ütlesin neile, ma võin teid kurat juhtida, kui te tahate. Aga nüüd ma pean mööda võõraid käima. Võõraid? Mis võõraid? Massid tunnevad sind ju. Ma olen kaotanud sideme massidega. Nii. Sa taastad oma sidemed massidega. Arvad, et see on nii lihtne, kurat. Ise käskisite mul ära kaotada, ma kaotasin, kurat. Seltsimehed ei taha mind tundagi enam. Ma kardan. Oho, mis see on? Läheb tarvis. Kuule, siin ei ole seda küll tarvis. No, töötate. Kuule, koristas ära siit. Kuule, ma võin selle oma kabineti võtta, kui sa ei taha. Sinu kabineti ma juba viisin, kõigil on oma masin. Ah. No milleks, kuule? Esialgu mitte millekski. No, töötage, töötage. Kuule, see teeb ju siksaki ja nööpauku ja kõike ju. Vaata. Nii, aitab küll. See on hea masin. Nüüd! Lähed ja taastad oma sidemed massidega. Klopid! Kuule, on tarvis rääkida? Mul ei ole sinuga mitte midagi. On küll mine eest ära. Kui saaks asja nii kaugele, et meist ida poole tekiksid, ütleme, niisugused väiksed, ütleme, Slantsi, Luga, Pihkva vabariigid, hästi väiksed, head, rahulikud naabrid. Mis vahekord teil endil praegu naabritega on? Naistega? Normaalselt. Leppisite ära? Ei, me ei ole lihtsalt nendega kokku puutunud. Kohtusse pole teid ikka kutsutud. Vot see ongi kõige hullem. Te ei tea täpselt, mis saab. Äkki ühel päeval tullakse ja öeldakse, et hakkake istuma. Suuri projekte teha ei ole mingit toju. Tegelikult ma tulingi hoopis ühe teise asja pärast. Ma rääkisin praegu peaministriga. See võis olla kindlasti viljastav kogemus. Ma rääkisin teist ja teie grupist. Nii? Ei, olge mureta. Peaminister on üldiselt rahul. Isegi võrdlemisi rahule. Sõnaga meie jutuajamise moto oli, et eurogruppide loomine salanõunike baasil on ennast õigustanud. See pidigi ennast õigustama. Ainult. Peaminister on mures, et valitsus ei jõua teie nõuandeid nii kiiresti realiseerida. Valitsus jääb jalgu, ma olen seda märganud. Teate, ma ütlen teile ausalt, valitsus ei tahagi praegu teie nõuandeid realiseerida. Sellepärast, et... Ma saan aru. Eks ole. Muutused on olnud silme nähtav. Rahva elujärg on kiiresti paranud, veel natukene paremaks. Ja nutikamad vaatlejad saavad juba aru, see ei saa olla ainult valitsuse teene. Kas ei ole selle taga mingi põhiseadusega vastuolus ole valitsusväline organ? Mõni salanõunik? Ma saan aru. Nii et võtke puhkust. Teate, ei oskagi nagu puhata. Siis töötage, aga mitte nii intensiivselt. Nii et meie ettepanekud jäävad seisma? Nad ei jää seisma, nad liiguvad edasi natukene aeglasemalt. Ühte asja võiks siiski kiirendada, ma mõtlen seda teenete märkide kohta. Ma ei mäleta. Mõte oli selles, et võiks olla oma, et aumärk neile, kes osutavad riigile salajasi teeneid. Sellepärast, et... No ega ma endal ise ei tahagi, aga poistele, no annaks neile kuidagi märku, et riik nende tööd hindab. Väga hea, selle projekti ma annan teiku. Vaata, see on kõik väga ilus, mis sa siin kokku räägid. Pea meeles, ma ükskord olin juba sinu parteis, aga mis mul sellest siis kasu oli? Vaata, nii kaua. Kui sina oled asja juures, nii kaua on sul partei. Aga kui sul tuleb üks teine oog peale, siis sa unustad meid kõik ära. Ei unusta, no mis sa jändad. No nüüd on meil kõik teistmoodi. No, meil on nüüd targemaid mehi hulgas ja... No mis mina sinna siis tuled? No suled ütled ka, mis sa maailma asjadest arvad. Meil on koosolekud, värgid kõik käivad. Mul ei ole aega koosolekudul käia. Ei ole, näe. Näe, mul on siin õue peal vaata see vana risu kaelas. No. Mis risu? Näe. Ma mõtlesin ka, et nüüd pandi nagu pensioni juurde, et mis ma seda raha ikka sinna sukkasäärde korjan, et ostan midagi endale. Noh, näed nüüd. No.
Vot see kurjavanu padi, noh, tead see, mis näkku peab lööma, noh, pehme ja valge. Aha, jah. Vot see ei tööta, noh. Ei tööta. Ja möödun nädal panin niisugused pidurid peale. Ei löönud näkku, noh. No, mis ma rikkis masinaga teen? Ei, siis mitte on tõesti no, nii et juurde sa ei värvanud siis mitte ühtegi inimest. No kus kohast, kuradi kohast ma need värvan. Inimesed on nii rahul olevaks, nii kuradi mõnusaks läinud. No, ma olen ise, ma ütlen, selle asja nii kaugele viinud siin teiega koos heade nõuannete andmisega. Ja see, et pensioni lisa tuleb kaitsekulutustest, see on ka sinu ettepanek. Mine ära, kurad! Ma ütlesin kohe, et see on lollus. Tegelikult peakski neile hakkama lollusi pakkuma. Täitsa hea võte muidu. Tõmbaks natuke... Tagasi tead seda kuradi heaolu riiki. Lähevad natuke aktiivseks, sotsiaalselt aktiivsemaks. Tulin lõpuks ometi. Mis asi? Kohtukutse. Näite siia. Olete oodatud külalised kohtuistungil, mis toimub? Hah, alles järgmisel nädalal. Oot, mis jama? Mis tähendab oodatud külalised? No nii, üks minu nõuanne on jälle läbi läinud. Sinu? Ma juba ammu kirjutasin, et riigi asutused peaksid inimestega suhtlema viisakamalt korrektses emakeeles. Oma lahkest osavõtust palume teatada telefonil. Teie kohad on reserveeritud süüpingis. Ai, see on korrektne. See on korrektne. Mis jama nüüd? Milles meid süüdistatakse? Süüdistus kokkuvõtte paragrafid 116, 130, 133, 158, 165 ja 195 lõige 2. Aga mis paragrafid need on? Koodeksi paragrafid. Mis paragrafid need on? Ma ei tea. Oota, näitan. 116. See on suguühendus noorema kui 14-aastase naissoost isikuga. Mis on jama? See on, ma tean täpselt, see on koodeksi sõnastus. See ei ole meie süüdistus. 130, see on solvamine. See solvamine on? Solvamine on inimese au ja väärikus alandamine ebasündses vormis. Seda me teeme ju kõik kogu aeg. No nii, 133, see on ebaseaduslik läbiotsimine. Üldse kogu ebaseaduslik jälitustegevus käib selle alla. 158, seda ma ei mäletagi. See on atmosfääri õhu saastamine. Kui ma ei eksi. Ja mis nüüd siis on siis, et see on siis, et 165 on, seda mida me kõik, see on altkäemaksu andmine. Ja 195 lõige 2 on omavaliline tungimine võõrasse hoonesse või ruumi. Ja teate, mis ma arvan, et selles me vist olemegi natukene süüdi. Mis te selle peale ütlete? Nii järsku ei oska midagi öelda. Kas te panite tähele praegu? Siin on 6 paragrafi. Jah. Ja meid on 6. Ma hakkasin ka mõtlema. Äkki on meil igal ühel oma paragrafi. Kui ta nägi, kuidas ma käisin tema kartoteki pildistamas, tema poolt vaadates see võis ollagi ebaseaduslik jälitustegevuse. Ja ta hoiatas meid, kui meie lähme tungime ebaseaduslik tema hoonesse või ruumi. Ja see raha, mis me talle antsime, see ütles, et see on altkäemaks. Aga see... Atmosfääri õhu saastamine, õhku saastamine ju kõik. Sina saastad kõige rohkem. Ja sina veel oma luuletustega ka siin. Ja. Ta luuletab hingelise erutuse seisundis. See muidugi on süüd kergendav asjaolu. Aga kelle paragraf see alla 14-aastane siis on? Aitäh, sõbere! Preparaat on hästi ettevalmistatud, ma ütlen viis päeva, 3 päeva, 2 päeva veel ja rehi on mul läbi uuritud. Mis on? Mis te vaatite? Armsad mehed, kolleegid, täna on teie elus kahekordselt tähtis päev. Ühtlasi kaunis kahemõtteline päev. Ühest küljest on täna kohtupäev ja see ei ole meeldiv kellelegi. Ma loodan, et protsess on teile, meile kõigile edukas ja me elame selle üle. Aga teisest küljest on mul hea meel, et seoses teenetemärkide seaduse muutmise seaduse vastuvõtmisega on mul tõesti hea meel. Ja ma annan teile üle meie riigi esimesed autasud salajate teenete eest. Väikese veetilga 3. järgu teenetemärk maa ära.
väike veetilk uuristab märkamatult ja sellepärast kantakse ka seda teenete märki tagasi hoidlikult pintsaku hõlma all. Aitäh! Väikese veetilga kolmanda järgu teenete märk magister. Aitäh! Väikese veetilga kolmanda järgu teenete märk majestit. Aitäh! Väikese veetilga kolmanda järgu teenete märk marssal. Aitäh! Väikese veetilga kolmanda järgu teenete märk monseigneur. Aitäh! Veel kord palju õnne kõigile ja pidage meeles, teie olite esimesed. Mind kutsutakse peaminister Anna Molise. Ei, me teile ei määranudki. Kuidas? No te ise ütlesite, et ei taha. Millal? Et ei taha mitte endale, vaid poistele. Te mõtlesite seda tõsiselt. Ei... Muidugi. No jah, ja tegelikult on see olde niisugune, et keegi ei saagi aru. On ta sul olemas või ei ole? Jah, seda nüüd küll. Ja. Kurati, kui läheks üldse kohtusele! Ära räägi nii lolle anekdoote enne nii tõsist asja. Veet, kas te seda lugu teate? No. Inglismaal on ühele surnuaiale maetud advokaat. Ma tean. Haua peal on kiri, siin puhkab advokaat ja aus inimene. Inglane vaatab ja mõtleb, no mis nüüd? Ruumi on nii vähe, et kaks inimest ühte auto aetud. Seda pulli teada, et klient läheb advokaadi juurde. Ja hakkab seletama, et seletab. Advokaat ütleb, et no ja teie rääkige nüüd selgesti, küll mina pärast kohtus asja segaseks. Tervist. Ma ikka tugastan siin enne protsessi, mul on niisugune komme. Mõtlesin, et Ahti ära unustanud. Ei, seda ei saa unustada, protsessi ei tule ju kerge. Te võiksite öelda meile, meie, kes oleme nagu meie klubi juhttuumik, et nüüd, kus tal on olemas kõik faktid, dokumentid, võiksite meile öelda kibedat tõtt selle kohta, et millised on meie šansid reaalselt? Ma täpselt ei julge öelda, vaadake... Šansid võiksid olla väga head, aga nagu ma teile juba ütlesin, et ma ei ole oma karjääri jooksul ju veel võitnud mitte ühtegi protsessi. Kuulge, mina olen kohtuasjades täielik võhik, aga öelge mulle, mitu protsessi võiks advokaat kaotada, et ta advokatuurist minema lüüaks. On siin mingi piir? Ei, õnneks ei ole. Tähendab, minul ei ole põhjust muretsemiseks, et kui ma kaotan, siis kaotan. Aga teie protsessi juures on veel üks väike halb märk. Ma ei peaks seda teile muidugi ütlema, sest minu kohus on teid nagu julgustada. Aga te tahtsite ju teada kibedat. Just! Ja. Vaadake, minu vastane sellel protsessil on prokurör, kes ei ole veel kaotanud mitte ühtegi protsessi. Mida? Ja. See ei ole võimalik! Ei, see on võimalik. Tema on lihtsalt süüdistamiskeenius. No, ta on sündinud süüdistaja, Võib-olla ta väga valib protsesse. Ja. Ei, tähendab, ta võidab isegi seal, kui advokaadil ei oleks nagu mitte midagi teha. No inimene lihtsalt on süütu, tema selle süü ikkagi nagu leiab. Oh. Nii et ma natukene nagu kardan. Tervist! Näete, see ta ongi. Kes see on? Prokurör, süüdistaja.